kupwur kan mehlel, oh ketieng nan memorial service, e kasarawi, katamanda, oh celebrate mour en atail nohno, P. Senior, en mwomwohdiso en Kepile, Ketperen Marine Joel Henry. Me Kauno ketin manpeier en kompoaldisang nan mour en mwete en sampah wet, ni soutik, ni menseng en rahn sarawi, kuloak 10:30 en Mei 6, pahr 2018. I patohwan peki kitail patohda pahn kupwuren Kauno nan kaudok. Aramas koaros en misikiski ar peren oh kapikapinga Koht. Kumwail koulki lingan en mware. Kumwail kapingahki ih koul en kapik. Kitail pahn ketieng nan Melkahka en kolokolmwahu. Me sansal nan doaropwehn program wet, iei Melkahka nempe 162, me ketihtihki Ni Omw Kohkohwei. Kitail ketieng nan loulou en ritingada, the invocation, oh oh wahnpoaron Midian Ned, sounkaweid en United Church of Christ nan Pohnpei oh maslikin Pohnpei, pahn kahluwa kitail nan loulou wet. Kalahngan en komwi. Kumwail ketin loulou, I pahn patohwan kak. Oh Maing Samat Koht, at sohpeidi kalahngan. Ihr me ketiket nan mwoalehr nanleng wasa ileile, oh kin ketin kaikairong sapwellimahr delen sankauh, me pil iangahki kiht sapwellimahr souleng kan. Re ketin mahsendohng kiht kuloak wet, ni at ketin patohwan wiahki ehu nan tehnpasamwi, tehnpas sarawi, pwe sen wia at tungoal sapwellimat kaping ong komwi, pwehki duwen sapwellimahr kupwur me sansalongehr at nohno menet. Se patopene ketpene pwe sen patehng peneinei oh kapingkihong komwi kasamwo kupwuromwi me sansalehr nan peneinei. Maing Koht Lapalap, e sohte kin mengei ong kiht aramas ni kompoakepahl emen, ahpw mehlel at nohno menet, pein ihr ar ketin malipe. Eri ahpw pwehki sang ni kupwurarail kalahngan, nin duwen ar ketin kaweidkier emenemen kiht, me uhdahn se pahn mehlel, pahn mehpah. Pwehki sampah wet e wia sapwen keiru. Maing Koht Lapalap, sapwellimahr Iehros Sises Krais, pein ih pil ketin tenten ihr ki pwehki kompoakepahl Lasarus eh kepinsalehda. E wia Koht emen, ahpw pwehki limpoak me pein ira de pein ih sapwellimankihong Lasarus, e sohte mengei ni at pahn tohrohrpeseng. Maing Koht Lapalap, se peki sapwellimahr Ngehn Sarawi en ketin kaweid eh tungoal werek, wahnpoaron Senior Pastor Peduel Henry, sapwellimara seri kan, me uhdahn e pahn wiawi. Oh ni at pahn, de ni arail pahn kolokol sapwellimarail pwoson, a ehu rahn re pil pahn kak tuhwong nohno Maria. Re ketin kupwure sapwellimahr mahsen en kaweid en kaloalamwahu me pahn kapwilipwiliong kiht sapwellimahr souleng kan ahpw mehlel peneinei, pwe en kak koasoanehdi, koasoakehdi, kamalailaidi, oh ketikihong kiht koapworopwor me at nohno e sohte mehla, ahpw e memeir nin duwen ar mahsen. Sipalowei sang nan mour wet, sipalowehng nan mour ehu me pein ihr ketin kaukaunopong emenemen kiht. Maing Koht Lapalap, komw ketin kupwurei kiht, ketikihdohng kiht sapwellimahr kamarain padahk sen kak wehwehki me se sohte pahn momour werei, sen kak esehla me at mour pahn mwotomwot, oh sen kak wehwehki. Komw ketin ritingada mohngiong en emenemen kiht, pwe sen kak kasamwo sapwellimahr mahsen, oh pil momourki kapakapki sang met, oh pil pahn kohkohlahte soutuk. Amen. Kalahngan.